Кем син, кеше? Мин, Шүлгән, Йәнбирҙе менән Илбикә улы. Ҡустым Урал менән тере шишмә эҙләйбеҙ. Үлемһеҙлек теләйбеҙ. Урал, ҡустым! Мин шундай бөйөк батырҙың ағаһын осратыуға бик шат. Эйе, эйе, Урал бөйөк батыр. Ҡатил батшаны үлтерҙе. Яландарҙың батшалығын юҡ итте. Әллә һин быға шат түгелме? Мин һиңә дан ҡаҙанырға ярҙам итәсәкмен. Тере шишмә ҡайҙа икәнен беләм. Ул Әзрәкә батшалығында. Әйҙә, киттек. Ҡара болот, дейеүҙәрҙең өлкәне, һарай һаҡсыһы. Әзрәкә батшаға әйт, мин Зәрҡүм. Оло ҡунаҡ менән килде. Ул Уралдың ағаһы Шүлгән. Беҙҙе яҡшыраҡ ҡаршылаһын, яраймы? Әзрәкә батша, мин Зәрҡүм, атайым ҡәҡәһә. Инде күпме айҙар уйланаһығыҙ, нисек Уралды юҡ итергә? Мин Уралдың ағаһын Шүлгәнде алып килдем. Әйтеүҙәре буйынса Урал тыуғанда күктә осоп йөрөгән дейеүҙәр ергә ҡолап төштө. Тере шишмә ер аҫтына юғалды. Шүлгән ҡустыһынан бик көнләшә. Эйе. Ярҙам итәсәк. Шүлгәнде Самрау көнө Һомайға әйләндереп, уның бирнәһен Аҡбуҙат менән алмас ҡылысты. Тап шулай! Шунда беҙ Уралды еңәсәкбеҙ. Дөрөҫ! Буласаҡ. Күктә ҡоштар осмаҫлы, ерҙә кеше йөрөмәҫле. Һыу менән һаҡларға, ут менән ялғарға. һығып 70 батманлыҡ ташты күтәрә ала, шул мин уны һайлайым. Йә, Шүлгән, күрһәт әле көсөңдө. Хәҙер мин уны, хәҙер. Хәҙер. Ауыр. Урал, әйҙә һин күрһәт көсөңдө. Күтәреп ҡара. Мин был ташҡа бик асыулымын. Мин күккә сөйәсәкмен уны. Ҡайһы яҡта? Әсрәкән батшалығы анау яҡта. Урал, һин ысын батыр икәнһең. Мин Самрау батша. Ҡыҙым Һомайҙы һиңә бирергә риза. Ә Айһылыуҙы Шүлгән алһын. Әммә барыбер Һомай, Аҡбуҙат, Алмас ҡылыс һәм тылсымлы таяҡ минеке буласаҡ. Таяҡ ярҙамында мин ерҙе һыу аҫтына батырасаҡмын. Бөтәһен дә үҙемә, ҡулыма аласаҡмын. Урал, мин дейеүҙәрҙең батшаһын тармар итергә теләйем. Биреп тор әле тылсымлы таяғымды. Ниәттәрең изге булғас, ал таяҡты, ул һинеке. Кемдең ҡулында таяҡ? Көс шуның ҡулында. Күктәр асылып, ерҙе һыу баҫһа, яуыз көстәренә юл асыр. Шүлгән, һин хәҙер минең дошман. Йәштән яуыз үҙең, урлап ҡан да эстең һин, ата һүҙен тотманың, яуызлыҡҡа атланың, яҡшылыҡты ташланың, бөтә илде һыу иттең, дейеүҙәрҙе өшкөрттөң, яманлыҡты яҡшылыҡ еңгәнен хәҙер белдеңме? Кешеләр донъяла өҫтөнлөгөн күрҙеңме? Яҡшылыҡ булһын затығыҙ, кеше булһын атығыҙ.